Паян тӗп хула администрацийӗнче каллех Шупашкарти троллейбус управленийӗнчи лару-тӑрӑва тишкерчӗҫ. Халӑха турттаракан мӑйракаллӑ техника урамсенче ан ҫухалтӑр тесен рейссене сайралатма тата троллейбуссен тӑтӑшлӑхне чакарма шут тытнӑ. Тӗп хулари троллейбус управленине панкрута тухасран ҫӑлас тесе предприяти ӗҫне патшалӑх шайӗнче тӗплӗн тишкернине эпир пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Унччен тунӑ йышӑнусем уйӑхри тӑкаксене 7 миллион тенкӗлӗх чакарма пулӑшмалла. Халӗ юлашки троллейбуссем 23 сехетре мар, 22 сехетрех канӑва кӗреҫҫӗ. Предприяти ертӳҫи Алексей Канлыгин палӑртнӑ тӑрӑх юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнчи кӑтартусемпе троллейбус управленийӗн парӑмӗ 188 миллион ытла тенкӗпе танлашать. Ҫак лару-тӑрӑва йӗркелесе ярас тӗллевпе предприятире тӑрӑшакансен йышне кӑшт чакарма та шут тытнӑ. Ӗҫлекенсен апатланмалли вырӑнӗсене хупнӑран учреждени уйӑхра тата миллион ытла тенкӗ перекетлет. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков Шупашкарта пурӑнакансене ҫак улшӑнусем чӑрмав кӳмелле мар терӗ. Малалла пуҫтарӑннисем хула хыснин тупӑшне ӳстерес тӗллевпе ирттермелли ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗри – документсӑр ӗҫлекенсене тупса палӑртасси. Хальхинче строительство тытӑмӗнче тӑрӑшакансене, халӑха маршрутлӑ таксипе турттаракансене, хваттере тара паракансене пурӗ тӗп хулари 1000 ытла объекта тӗрӗсленӗ. Тӑхӑр уйӑхра тӗрӗслевсем хула хыснине 3 миллион ытла тенкӗ хушма налук пухма пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.